قال رحمه الله تعالى: فصل، وتبطل الصلاة بأربع عشرة خصلة إلى أن قال: وبوقوع النجاسة إن لم تلق حالا من غير حمل. وبوقوع النجاسة bân kalabân tomèbâna najis, èteppa'è najis. إن لم تلق lamon ta' èbuwâng ponapa najis, حالا dhuliyân, sanalèka nèko dhuliyân. من غير حمل, dâri laènna mèkol, dâri laèn mèkol ko dâri laèn negghu'. Bâri' sebbhuttaghi bhârâng sè mabhâtal dâ' bhâjâng arè 14. Bâdâ 14. Sè partama, asabâb hadas. Ketika uduna orèng abhâjâng bhâtal, maka bhâjângnga bhâtal. Ketika ghellâ' junub teppa' abhâjâng, maka bhâjângnga bhâtal. Orèng lo' andi' udu, orèng junub abhâjâng ta' essa. Sè nomer duwâ', sè lo' essa otabâ sè mabhâtal dâ' bhâjâng asabâb èteppa'è najis. Èngè'è. Orèng abhâjâng wajib soccè bhâdhânna, lambhina, tamaso' lambhi bhârâng sè èghibâ. Kanthongnga, èssèna kanthongnga, loncèngnga, sello'na, pulpèna, siwagghâ, tasbina, bukuna, pèssèna, roko' bân korèngnga kodhu soccè kabbhi. Tamaso' tempatta, tempat kowa bhârâng sè nyeddhing ka bhâdhânna, sokona, sè èseddhing rukuna, dhâggi' sana sojud to'odda, kennengnga to'odda, kennengnga lambhina, kennengnga tanangnga, sadhâjâ kodhu soccè. Kalabân andi' artè orèng asolat bâdâ bhârâng najissa, lo' essa. Kecuali najissa dhuli èbuwâng. Bâdâ orèng asolat, teppa' asolat èghâgghâri najis, najis kerrèng, najis sè lo' cekka'. Dhâddhi ketika najis teppa' dâ' lengnganna lambhina dhuli kètessaghi, kè. Kor dhuliyân essa bhâjângnga. Sè nomer duwâ', kodhu lo' ètegghu'. Dhâddhi bâdâ orèng abhâjâng, teppa' najis, ghâgghâri najis, pas ètegghu' najis dhuliyân. Lo' ollè, bhâtal mon ètegghu'. من غير حمل, dâri laènna negghu'. Dhâddhi nangghing kètessaghi, dâr. Bân èngè'è, orèng abhâjâng lo' ollè asambhung otabâ negghu' dâ' bhârâng soccè sè asambhung ka bhârâng najis. Dhâddhi, mon koccana bâdâ saompamana, koccana èteppa'è najis, teppa' abhâjâng ghâgghâri najis, jhâ' tegghu' nga' rèya mon mokka'. Adâ bhâtal. Ngalo' nyeddhing dâ' najis aghi. Karna kè negghu' bhârâng sè asambhung bhârâng najis. Dhâddhi, dâ' remma carana, kèpataghi nga' rèya, dâ. Jhâ' tegghu', tapè èrsèt nga' rèya. Imam Mabri dinna'. Jhâ' tegghu' nga' rèya, ambina. Artè. Tapè kètessaghi nga' rèya, dâ. Negghu' dâ' ka bhârâng sè asambhung bi' bhârâng najis, bhâtal bhâjângnga. Negghu' dâ' ka bhârâng soccè sè asambhung bi' bhârâng najis, bhâtal bhâjângnga. Arè kor dhuliyân, nomer duwâ', kodhu soccè. Bân èngè'è. Bhâdhânna angghuyyâ tempatta kodhu soccè dâri najis. Lo' ollè nyeddhing dâ' ka bhârâng najis. Artè, arapa sarat essana orèng abhâjâng mon terro essa kodhu soccè. والطهارة في الثوب والبدن والمكان. Ca'na kètab è adâ' Safina, orèng mon abhâjângnga kodhu soccè bhâdhânna, lambhina, tempatta. Arapa karna mon bâdâ najissa, bhâjângnga lo' essa. Laèn bi' najis dâlem, apa najis dâlem rèya? Najis atè. Atèna bâdâ takabburra, atèna bâdâ hasadda, atèna bâdâ hiqid bâji' dâlem dâ' orèng laèn, atèna bâdâ riya' lo' ikhlas, bhâjâng essa kèng lo' ètarèma. Dhâddhi najis duwâ' arè tegghu' bi' kakè. Tong terro soccè najis dâri najis lowarra. Nomer duwâ', atè terro lo' najis. Mon najis lowar, lo' essa bhâjâng. Mon najis dâlem, najis atè, panyakèt jhubâ', bhâjâng essa. Kèng lo' ètarèma bi' Allah. Arè ngasètè. Arèya sè nomer duwâ', orèng abhâjâng bisa bhâtal sabâb katèbâna najis, tapè èngè'è najis sè lo' èsapora. Amma najis èsapora lo' arapa. Enga' apa najis èsapora? Dârâ sakonè' teppa' abhâjâng, lo' arapa. Ngartè? Amma najis sè lo' èsapora ta' ollè. Tamaso' najis sè lo' èsapora, bhâdhângnga hèwan sè adâ' dârâna. Bilis, rengngè', kapper, jhâjhâlâng, abhâjâng nongko' dâ' ka bâng-bângnga jhâjhâlâng, lo' osa abhâjâng. Ngartè? Tamaso' najis sè lo' èsapora, buluna hèwan sè lo' neng kakan, sè ceppok dâri hèwanna. Arè kocèng la. Kakè abhâjâng, bâdâ buluna kocèng. Kocèng adâ'-adâ' kocèng kèng buluna. Dâremma, lo' osa abhâjâng jhâ' lo' èsapora najis. Ngartè? Bân enga'è, pabersè la, yâ. Mon andi' langghâr, bersè langghâr, dâr. Langghâr pabhâjângan sajâdâ. Arè kennengnga abhâjâng ka Allah, kennengnga solat, dhâddhi palaèn, bersè'èn, paghântheng, paro'om. Tempat bhâjâng mon lo' ro'om, malaèkat sengka sè maso'a. Malaèkat rè bâji' dâ' ka bhârâng sè èkabâji'i manossa. Tor-kotor, bhârâng ta' bersè, arè malaèkat sengka salong-polong. Ngartè? Wa inkisyafil aurati illam tustar halan, sè nomer tello' bân kabukka'an aurat. Illam tustar halan, lamon ta' ètotobin ponapa aurat halan sanalèkana, sanalèkana kodhuliyân. Bâdâ orèng abhâjâng, aurat abukka', lo' osa. Mèlana jhelling kabbhi. Jhelling Rizal. Orèng mon abhâjâng, rèng lakè' enga'èn. Sarèmpètta sarong sabâ' è attassa bujâlâ. Mon lengnganna lè'èrra tongghâlla kakèra bukka' ngarèya. Dhâddhi mon bukka' ngarèya lengnganna lè'èrra, jhelling. Sè èngghâ sana ruku' ka bâbâ, ka bâbâ. Sana sojud ka bâbâ. Jhâ' sakènga jhelling èkatèla' bujâlâ. Ta' osa. Bân enga'èn dâri bujâl sampè' salèng-lèngnga. Ka bâbâ dâri bujâl ka lèng-lèngnga, sampè' bijâl-bujâlâ lo' ollè èkatèla'. Ngartè? Tengnga totop, Kèyaè. Rèng lakè' rèya dâri attas, di attas polè èra lampèngnga rèya. Bân dâri pèngghir, lo' ollè bâdâ bhârâng èkatèla'. Dhâddhi makè atotop di kèrèng nga' rèya, mon di attas lorghâ nga' rèya kèna sè èngghâ sana ruku' ka bâbâ, jhâ' sakènga jhelling èkatèla', lo' osa. Dhâddhi mon sarèmpètta sarong èsabâ' è bâbâna bujâl, è attas kancèng macem rèya, jhelling. Kancèng rèya. Ha, kancèng arèya. Arèya aman. Arèya kok mon ruku' rapet bhâghus. Sè èngghâ sarèmpètta sarong makè bâbâna bujâl aman. Lebbi-lebbi mon acalana'an, èngèlè mon acalana'an pas kaos, kaos dâ'-pandâ', sè èngghâ sana ruku', kaos ka attas, calanana ka budi. Èkatèla' montang è dinna' rè. È bengkongnga, lo' osa abhâjângnga. Lebbi-lebbi mon acalana'an, salama abhâjâng 5 mennit, sabâ' è attassa bujâlâ. Dâi ka rèng binè', artè Nur èngèn, arè rèng binè' lengnganna ruku'na pa aman. Lengnganna rèng binè' sampè' ghân saparona, saparona pa'-dâpa' kodhu rapet. Kodhu rapet, mon lo' rapet pas aghâlundhâng tongghâlla tang lengngan, lo' osa abhâjâng, Bang. Tamaso' lè'èrra jilbab ruku'na, sabâ' è attassa, è adâ'na cangkem nga' rèya. Sabâ' è bâbâ, sabâ' è bâbâ, kolèng bâbâna cangkem, mon èkatèla' lo' osa. Ngartè? Ngastètè dâ' nè'-binè'. Wan nutqu bi harfaini au bi harfin mufhimin amdan. Sè nomer empa' sè mabâtal dâ' bhâjâng, wan nutqu bân ca'-ngoca' kalabân duwâ' horop otabâ kalabân sahorop sè aberri' ngartè amdan halè nengnget kènè' kabbhi. Orèng ca'-ngoca' è bâktona bhâjâng macem duwâ'. Bâdâ sengaja, bâdâ ta' sengaja. Mon sengaja kana' ca'-ngoca' sanajjân sahorop bâtal. Afif abhâjâng, pas terrang abhâjâng, A, bâtal bhâjâng. B, bâtal bhâjâng. Ta, bâtal bhâjâng. Arè sahorop. Èngèn. Otabâ du horop. Ènga' bâ du horop, bâbâ, tata. Otabâ sahorop kèng palanjhâng. A, bâ, ta, arè bâtal kana'. Abhâjâng, tapa abhâjâng tahfidz, hafidz lèbât è adâ'. Pabi' tahfidz, e. Arè sahorop, e. Arè aberri' ngartè. E rèya kalimat untuk manglo, kalimat untuk atanya, ca' Madhurâ. Bisa èangghuy atanya, e, e. Otabâ kalimat untuk negor, e. Dhâddhi ketika abhâjâng arè, rè bâtal. Dâri dinna' kèdingè. Mon aterram, jhâ' empa' parkara. Terram, bâto', awai, pas bi' asèm. Arè ngastètè, jhâ' sampè' kalowar horop laènna monyèna bâto'en. Jhâ' sampè' kalowar horop laènna monyèna terram, asèm bân owaya. Bâri' sapa ghi' dimma ko' abhâjâng? Kalompai ko' samakè ngana. Bâdâ awai, tama' bhâjâng Isya. Oi, lah, arè bâtal ghi. Arè alif waw ya. Dhâddhi mon awai jhâ' sampè' ngarèya. Lebbi-lebbi aterram, jhâ' ram-terraman mon abhâjâng, ngartè? Ngartè Ahmad Rizal, jhâ' ram-terram, jhâ' dâjâ mon abhâjâng. Hoi, la bâtal bhâjâng arèya. Ngartè? Jhâ' ram-terraman mon abhâjâng, èngèn. Amma lo' sengaja bâdâ orèng abhâjâng, lo' sadar kor jhâ' abhâjâng kèya terros. Pas ca'-ngoca', mon ca'-ngoca' lo' sadar, jhâ' teppa'na abhâjâng, lo' bâtal, kor jhâ' sampè' ennem kalimat. Ngartè? Rafiq abhâjâng neng dimma nyamana, è romana. Ahayal teppa' abhâjâng. Pas bhârengnga lèbât è adâ'. Pabi' Rafiq èkoca', "Kamma bâ'na kèna'?" Kamma'a bâ'en kèna', arè tello' kalimat. Lo' bâtal mon lo' sengaja. Dhâddhi mon lo' sengaja, lo' bâtal, kor jhâ' sampè' ennem kalimat. Tapè mon sengaja, sahorop rè bâtal, ngastètè la. Walhasil abhâjâng sènga' matoro'a jhâ' terrang. Jhâ' awai, jhâ' wai-waiyan. Kecuali lo' bisa, ha? Maca Fatihah cekka', cekka', aterram, lo' arapa, kor jhâ' jâ-kajâ, laonan. Awai ngantok, ya atorè. Kèng sènga', jhâ' pamonyè sampè' uwai. La uwai biyasa. Jhâ' sampè' tèdung teppa' abhâjâng terro. Orèng ngantok teppa' abhâjâng rèya sala sèttong tatengnger dâri bâdâna kamonafikan. Artè, bâdâna kamonafikan è atè. Monafik rè lo' settèl lowar dâlemma manossa. Nah, orèng mon ngantok teppa' abhâjâng, bi' Kanjeng Nabi soro ambu sè abhâjâng, ayo tèdung ghâllu. Dhâggi' la abhâjâng marè tèdung. Amma ghi' èpaksa nga' rèya. Dâ' remma? Arè ta' saè, kadhâng ca'-ngoca' kalèro lafal lo' arassa. Mon ngantok tèdung ghâllu, kecuali bâkto para' adâ'. Bâkto karè 5 mennit kakè ngantok, kodhu abhâjâng terro. Qala wa bil mufattiri amdan, bân sabâb sè abâtallaghi endâ' pasa halè nengnget sadhâjâna bhârâng sè mabâtal endâ' pasa, bâtal ka bhâjâng, nyongkè' èlongnga sampè' dâlem, nyongkè' kopèngnga sampè' talèbât, ngota, ha? Bâtal, ngakan, ngènom, bâtal. Wal ukulil katsiri nasiyan, bân adhâ'âr halè sè bânnya' halè loppa. Kan ngakan teppa' abhâjâng bâtal. Artè Rizal, Rizal abhâjâng bân ngènom bâtal, Zal. Lo' ollè ngakan, lo' ollè ngènom. Èkowa bi' ènong, kemma ènong kèna. Sèra kèyaè sè ngakan teppa' ngakan, teppa' abhâjâng, sèra sè ngènom teppa' abhâjâng, yâ. Orèng ngakan bân ngènom abhâjâng rè adâ' ter. Orèng tao kabbhi. Coma èngèn. Jhelling kabbhi. Tamaso' ngakan bân ngènom, aghâlunyo' copa sè lo' mornè. Irfan, orèng copa ollè ghâlunyo' mon mornè. Copa bâriyâ. Lo' acampor kopi, lo' acampor permen, lo' acampor gherrâng. Dhâddhi mon marè ngakan lo' mor-kemmor, lo' mamornè. Lo' mamornè polè copana pas langsung abhâjâng, ngastètè. Copana jhâ' ghâlunyo' teppa' abhâjâng. Kakè abhâjâng marè ngakan, ka'-burka' masjid. Allahu Akbar. Ghi' arassa jhuko', ghi' arassa kopi, pas èghâlunyo' copana, bâtal bhâjângnga. Artè Tafid, Èngèn. Wa tsalasi harakatin mutawaliyatin, bân tello' ghuli sè lot-torot. Jhâ' li-ghuli mon abhâjâng. Ngartè? Dâ' iyâ, rè. Cellèng, Rizal. Dâ' iyâ. Ama kakè aghuli cèthagghâ, aghuli tanangnga, aghuli bhâdhânna. Dhâggi' bhâtal, kana' mon tello' kalè rot-torot. Ngartè, Bas? Bakhtiar. Mon abhâjâng jhâ' aghuli, arapa, Kèyaè? Aghuli tello' kalè mon rot-torot bhâtal. Mon lo' rot-torot lo' arapa? Jhâling-jhâling engko'. Neng-enneng polè. Neng-enneng polè. Kor jhâ' rot-torot. Ella'èn ghuli sa'adâ'ân bân sabudhiyân. Bârâmpa ella'an? Palèng sakonè' sakadâr subhanallah. Dhâddhi makè aghuli 10 kalè kor lo' rot-torot lo' arapa. Bâdâ orèng asorbhânan teppa' abhâjâng, kor jhâ' aghuli tello' kalè torot-torot ollè. Bâdâ orèng ajhâlân teppa' abhâjâng, kor jhâ' atèngka' rus-terrosan ollè. Bâdâ orèng alampèyan teppa' abhâjâng, kor jhâ' aghuli tello' kalè ollè. Tapè mon aghuli tello' kalè, sanajjhân kaloppaèn, sanajjhân lo' sadar abâ'na jhâ' teppa'na abhâjâng, bhâtal bhâjângnga. Ènana sènga' jhâ' aghuliyân mon abhâjâng. Kèdingè. Ghuli tello' kalè. Bhâdhân rè èbitong bi' ulama. Mon cèthak kèna mangkat molè èrèken sèttong, jhâling tang cèthak rè. Bâdâ orèng abhâjâng arèya. Arèya sèttong arèya. Dhâddhi mon cèthak adhângnga pas tanangnga èpatoron duwâ', iyâ tello' la. Cèthak tanang, tanang duwâ' kanan kacèr rè, mangkat molè èrèken sèttong. Tang ko' abhâjâng arèya. Pas èangka' tanang ka cèthak, pas èpabâli polè. Arèya sèttong. Mangkat molèna. Tapè laèn mon soko, jhâling arèya soko rè. Bâdâ orèng abhâjâng, Nur. Pas èangka' sokona ka attas, pas èbâbâ polè. Arèya duwâ'. Sèttong, duwâ', arèya mon soko. Dhâggi' bhâdhân, jhâling, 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 jhâling kabbhi. Arèya bhâtal bhâjâng arèya. Arèya èangghut rajâ rè. Tong, duwâ', tello', la tello' la. Dhâddhi mon jhâ' dâ'iyân teppa' abhâjâng, lo' osa. Kadhâng dâ'iyâ teppa' abhâjâng, arèya lo' osa. Arèya bhâtal. Mon abhâjâng neng-enneng. Kecuali ngetter, cellep, aghuli nga' tello' arapa. Amma atèngka', jhâling atèngka' rè. Arèya soko duwâ'. Mon atèngka' dhuli èangka' pas èparampat, èrèken sèttong. Jhâling. Atèngka' sakacèr, pas sakanan dhuli èangka' pas èparampat bi' sakacèr. Arèya sèttong. Mondur sakanan èangka', sakacèr èangka' pas èparampat. Arèya sèttong. Tapè laèn mon lo' èparampat, jhâling, jhâling, jhâling. Arèya soko. Tong kanna', pas èangka' tong sa'adâ'ân. Arèya duwâ'. Ka kacèr nga' arèya. Ka pèngghir. Dhuli èangka' pas èparampat. Arèya sèttong. Dhâddhi mon aghèsèr, aghèsèr teppa' sap rang-rang, otabâ maju teppa' sap è adâ' bhengghâng, patao carana atèngka'. Artè, orèng mon abhâjâng, pas è adâ' lorghâ jhâ' sakènga maso' ka dâlem bisa, pas lo' maso', arèya makro bhâjângnga, lo' ollè fadilat berjamaah. Orèng mon abhâjâng, jhâ' sakèng marapet bisa pas lo' marapet, lo' ollè fadilat berjamaah. Kèng sè ta' carana atèngka', carana aghuli, carana ajhâlân teppa' abhâjâng patao. Jhâling, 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 polè. Arèya soko. Bi' kakè èangka' nga' arèya. Pas èangka' tong sa'adâ'ân. Pas èangka' polè. Ajhâ' nga' arèya ajhâlân, aro bhâtal bhâjâng nga' rowa. Tapè laèn mon nga' arèya. Pamaju dhuli èangka' arèya tong. Tong. Dhâddhi mon nga' arèya. Arèya duwâ' kèng lo' bhâtal. Mon sessap ajudu tèngka'an cokop, jârèya. Kor tèngka' model nga' ghi' bhuru, ajâ rèken duwâ' ghulina. Mastètè jhâ' ali-ghuli teppa' abhâjâng. Malolo, lebbi-lebbi teppa' ruku', i'tidal, sojud bân Rabbighfirli. Jhâ' ghuliyân. Engko' bârâmpa kalè la. Bâri'. Paghi' malem mènggu, arèya bârna kana' aghuli teppa' aroko', adâ' neng-ennengnga sama sakalè, nè'-kènè' rowa. Dhâddhi dâ' jâ-rajâ tolong praktek terro, praktek è masjid, è langghârrâ, è pondhughâ masing-masing, khusus na'-kana' sè mondhuk anyar. Artè, adâ' Khalid terro. Ajâ èngèn mon bisa sosialisasiyaghi dâ' ka sadhâjâna pondhuk, lambâ' sè mondhuk kabbhi terro. Kèng tako' na'-kana' bâdâ sè lengnga para asatidz rowa, arè bisa bi' kakè, onjhâng kabbhi para asatidz, dâremma na'-kana' anyar. È dinna' nga' rèya, dâri kèyaè nga' rèya. Arè mola lambâ' èpasang kabbhi bi' engko'. Pondhuk dâjâ neng Kè Khon, neng Kè Imam, neng Kè Sipul, neng pondhuk binè' è dinna'. Sabbhân na'-kana' anyar mostè la lo' nyèngghâ tongghâlla. Bârâmpa poin, Khalid? 14 parkara ngastètè la, ha? Termasuk carana aghilâ, carana bâ-kombâ, carana sarongan, carana adus, carana wudu, rukunna bhâjâng, fardhuna wudu, fardhuna adus, rukun Islam, rukun iman, bâcana bhâjâng di awal bi' akhèr, pateppa' ladhinè nang orèng terro. Ladhinè. Engko' sanè tella' nga' rowa nèser, nèser sakalèra. Dhâddhi tolong kèyaè sè dinna', tolong è ma' kaè rowa bi' kakè, tolong endâ' para asatidz. Kana' anyar dâteng, kèdingngaghi towana bhâjângnga, soro afal, pangafallaghi laonan, sè kalèro pateppa', carana sarongan bâlâna, ana' nè'-kènè' ghi' buru lepas SD jârèya. Dhâddhi nangghing ladhinè, èngèra. Wal wathbatil fahisha, qala hadza wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Bismillahirrahmanirrahim. Qala rahimahullahu ta'ala. Qala wal ghadaru walau bikafirin. Bân nakal, sanajjhân dâ' orèng kafir. Nakal, kèna tao nakal. Bhârâng potè kabâlâ mèra. Bhârâng mèra kabâlâ potè. Bhârâng palsu èkoca' asli. Nakal neng tèmbhângan. Nakal neng mèteran. Nakal neng bitongan. Nakal neng pèssèna. Nakal neng tèngkana. Sanajjhân ka rèng kafir, arè haram hokomma. Walau bikafirin neng kètab. Napa kèya bânnè rèng Islam tor la-kala-kalèn la kabâlâ sabidhâk, padahal 100. Dhusa. Èngèn, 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 èngèn. Jhelling kabbhi. Kakè bâjujur. Orèng lo' jujur di pennengnga, di bhântana temmo la kèna bâdâ bhârâng laèn neng atèna orèng sè ngèdingngaghi ro. Dhâddhi bâjujur, dârâ, kakè bâdâ pa-apa, abâlâ ka sèngko', anu kèya nga' nèka. Ètanya'aghi engko' kabâlâ apa bâdâna. Lo' ollè alèngngaghi ka rèya, èalèngngaghi ka rowa, arè kèyaè malè lo' manglo, arè kèyaè malè lo' negor la. Ghuru mon negor, ghuru mon malaèn, ghuru mon nyala'aghin, ajâ dissa bâdâ hidayat. Mon èobâ bhâsa apa jujur, dârâ, è dissa bâdâ kasalameddhâ kakè. Artè, makè lo' nyaman ka kakè. Anu, kèya, dhâggi' mon jujur bi' tatangghâ, paè panglo ghulâ. È dissa kasalameddhâ kakè. Pajujur, sanajjhân apa nyamana, marogi ka kakè. Nèka jhâ' mong-ngomong, jhâ' dhâk-ghendhâk, arapa? È ghâghendhâghân rè kèna bâdâ calaka'an kakè, makè nyaman ka kakè. Kakè ngalèng, lo' terros terrang, ngomong, kakè harus nyaman, salamet, alhamdulillah. È dissa bâdâ calaka' ka kakè, mastètè. Pajujur, bâ' kakè dhâddhi tokang juwâl, bâ' kakè dhâddhi lakè, bâ' kakè dhâddhi binè. Pajujur, artè, lèsan lo' jujur, dhâggi' takaè è budi. Lèsan lo' jujur, dhâggi' sella' è legghâna. Lèsan lo' jujur, arè lo' nyaman odi'na. Dhâddhi pajujur ka rèng seppo, ka rèng towa, ka ana', ka binè, ka tatangghâ, dâ' kèyaè, dâ' morèd, kabâlâ apa bâdâna. Pajujur, tafid, è dissa bâdâ kasalameddhânna kakè, sanajjhân lo' nyaman ka kakè. Èngèt. Qala wal makru bân nèpo. Mon ghadr rè kèna, al-ghadru dinna' ètebuwâghin bi' kèyaè apa? Ghadru rèya Lo' setel luar dâlemma marosak dâ' ka parjhânjhiyân. Orèng soro ka tèmor, abâng ka bârâ'. Ayo, ka tèmor engko', abâng ka bârâ'. Ènyo-nyonyo. Bârâng bessa kabâlâ kessap. Al-makru arèya licik bi' tèponna. Orèng mon licik è dâlem kajhubâ'ân, arèya ta' saè ghâllu. Anu, kèya, cè' lècèk ghânèka, cè' engko' cè' orèng Madhurâ. Apa lècèk kèna? Tèma potè, adu, dinèng abâng mèra. Mor maka tèmor dinèng abâng ka bârâ'. Orèng pakadhâjâ dhu abâng ka laowa. Arè bâdâ sèfat arè lo' lebur. Jhâ' cèk-lècèk di manossa. Èngèn. Qala wa bu'dus sahabati wal ali was salihin. Bân bâji' dâ' sahabat, wal ali bân katoronna kan kaluwargana Kanjeng Nabi, was salihin bân orèng-orèng soleh. Jhâlèng kabbhi. Jhâlèng kabbhi. Rafif kemana? Jhâlèng kabbhi, sapa è budina Hafid? Ridhoi, jhâlèng Ridhoi. Jhâ' jhi'-bâjhi' dâ' manossa. Jhâlèng kabbhi. Jhâ' jhi'-bâjhi' dâ' orèng laèn. Ngartè? Jhâ' jhi'-bâjhi' dâ' manossa. Makè orèng rè sè dengghi ka kakè. Arè tang ngoca' pamaso' lè bâdâ nang rè. Pas sabâ' kana. Pakèrèm ka atèna. Jhâ' jhi'-bâjhi' dâ' sabhârengngan. Lebbi-lebbi sapa kana sahabatta Kanjeng Nabi. Lebbi-lebbi sapa kaluwargana Kanjeng Nabi, para habaib, para syarifah. Lebbi-lebbi orèng solihin è kampongnga, ustad, abah sè orèng èsaè lolè. Bâjhing atè dâ' mereka arè dhusa. Bâjhi' dâ' orèng sabiyasa dhusa, apa polè dâ' orèng solihin, orèng èsaè, para ulama arè wajib, ta'zim atè arè wajib. Ngartè? Andai kata adâ' orèng solihin èpong-kapongo bi' kakè, èsèrèna adhâb bi' Allah. Napa sè rèng aman, Kèyaè? Aman nèka, terro adhâb rè bânnè kodhu lèndhu. Naudzubillah. Terro salamet Madhurâ bân Indonesia. Adhâb rè bânnè kodhu gempa. Adhâb rè bânnè kodhu, termaso' adhâb bânnya'na ana' alabân ka rèng towa. Termaso' adhâb dâ' ka kampong apa kana arghâ lo' stabil. Termaso' adhâb bânnya'na binè langka ka lakè. Termaso' adhâb bânnya'na lakè kasar ka binè. Aro adhâb dâri Allah secara umum ètaburè manossa. La biyasana nga' rèya apa? Sabâbbhâ nomer sèttong abâ' lo' sambhung ka Allah. Ma'siyat man-dimman. Orèng solihin èmosoè. Orèng solihin. Cokop ketika kakè amoso dâ' orèng solihin, ghân jhâuna ajhu adhâb la. Kakè tao jhâ' orèng soleh, orèng ulama, orèng abâdâ, wa ka bârâ' ka tèmor, orèng soleh è kampong apa èmosoè, pa kakè ngoca'è, pa kakè apèsowan, aro cokop la adhâb dâri Allah. Ngartè, dârâ? Èngè'è, èngè'è. Wal bukhlu bima aujabahu Allah, bima aujaballahu, bân cerrè' kalabân bhârâng sè awâjibhâghi pasèra Allah. Jhâ' rè'-cerrè' bi' Allah sè èwâjibhâghi pakon pakalowar. Apa? Zakat, sedekah. Ha, ngartè kana? Kawâjibhân dâri Allah Ta'ala, jhâ' sampè' kacerrè'èn. Arapa? Dhâddhi sèksa. "Hadza ma kanaztum li anfusikum." Paghi' bâdâ apoy, bâdâ sèksa apa? Dhunnya sè lo' èzakatin. Dhâddhi bhârâng sè bi' Allah Ta'ala wâjib pakalowar ngasètè, sè dhâddhi tanè, sè dhâddhi dhâghâng, sè orèng abisnis kèngè'è zakat. Bâdâ sè bânnya' orèng nga' rèya dârâ. Atanè. La èbongghâ la. Lo' èbitong bârâmpa kilo ghellâ'. La paghi' ngala' sessa kènè' ajhi zakadhâ. Iyâ lo' essa kè mon lo' dâpa', mon lo' ngeppas zakat rè kodhu okor. Jhâ' kor-sokor ngala' dusa bâgi zakat dâri orèng mèskèn dhuli dhi' aterraghi. La mon lo' èbitong lo' ollè. Sampè' ètemmo bârâmpa kilo ghellâ' zakadhâ kakè. Èngèn. Wasyuhhu bân buru bi'. Apa buru bi' rè kèna cerrè' ka dhing rèng laèn. Lo lebur, yâ. Sasadaka aiman sè èman ridhoi. Sasadaka ridhoi sè èman soleh. Lo ollè, lè. Cerrè' ka dhunnyana rèng laèn lo ollè. Ngartè, soleh? Qala wal hirsu bân tama' angkara. Jhelling, jhelling abhi, jhelling abhi, nèkè nèng, jhelling, jhelling, jhelling. Tao angkara, Bang, ter. Tafid tao angkara, Tafid. Soleh tao angkara, ta, Soleh? Angkara rè tama', ama'-ma' akarkar. Du'uman dâri nyaè dinna', du'uman sagellas, jo. Es, bersala duwâ', bersala rebbhu'. Antri dhâggi' ollè. Ngartè Baihaqi. Ama' kakè rebbhu' ngarè jhelling. Rizal. Salèng ngèdhing bâdâ du'uman. Adâ' akarkar neng dâ', adâ'. Arè bisa jadi tako' dhâddhi bhelta otabâ bibit atè tama'. Cangkara, ngartè Fatur. Neng-enneng pasèpa' dhâggi' ollè kakè bâgi'ânna. Orèng angkara rè kèna andi' tello' terro empa', andi' empa' terro lèma', padahal bhârângnga padâ. Arè angkara, lo lebur, arè dhusa atèna, arè ma'siyat, ma'siyat atè. Wal istihanatu bima adzamallahu, bân ngèna'aghin kalabân bhârâng sè ngagungngaghin pasèra Allah, jhâ' sampè' menistakan situs-situs agama, masjid, madrasah, pondhuk, Qur'an, kètab, bhâjâng, pasa, wudu, adus, ulama, habaib, sholihin, arè situs-situs agama kana. Jhâ' sampè' èna'aghin. Artè, Afif? Ama' bi' kakè paènistakan, duwâ', imma mortad otabâ dhusa rajâ. Apa ca'na kadhâr ocan. Enga' apa min tha'atin dâri tha'at, bhâjâng ghâbây ghâjogèdhân, aro mortad dârâ. Abhâjâng takbir pas ajogèt kabbhi, arè mortad, aro istihana. Dâ' bhâjâng. Ngartè? Qur'an, naudzubillah, satèya Qur'an èsebbit, ètèddhâ, èghâtojâna mortad kalowar Islam. Au ma'siyatin, otabâ ma'siyat. Wa tasghiru bi lima adzamallah, bân ngèna'aghin dâ' ka bhârâng sè ngagungngaghin pasèra Allah. Ma'siyat èna'-èna'aghin, ajhâ' karo ghun zina, ajhâ' karo ghun ngèco', ayo lalakonè, napa dhusa apa? Mon èna-hina lo ollè dhusa. Ngartè? Au Qur'anin otabâ Qur'an, Qur'an tak calatakaghin, kèdingin, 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 kabbhi, kèdingin, kèdingin, kèdingin. Qur'an jhâ' sabâ'è kètab laèn, ya, tas la. Dhâddhi mon rè Qur'an, tas-tas jhâ' pang-tompangèn. Aro nyabâ' aro parabi. Parabi Qur'an rè hormat. Termasuk apa kana? Au ilmin otabâ èlmo. Kètab Safina, aro tegghu' jhâ' sabâ' neng tèhalan. Pangko bi' kakè. Ngartè? Jhâ' sampè' tegghu' ngarè jhelling-jhelling, sampè' ridhoi, jhelling ridhoi. Fat sampèyan Rizal, mon ngèbâ kètab jhâ' teng-teng nga' rèya. Sajhânjhân dâ' iyâ. Ha, dâ' iyâ rè. Jhânjhân dâ' iyâ. Langkong saè dâ' iyâ. Tapè nga' rè lo' arapa. Kè mon Qur'an sè nga' jhâ' teng-teng, jhâ' teng-teng dâ' iyâ, jhâ' teng-teng dâ' iyâ mon Qur'an. Kodhu sabâ' è dâdâna. Artè Bakhtiar, Qur'an jhâ' sabâ' tak-calatak, paloros, bâghenna, pasèpa', arè mon nyabâ. Au jannatin au narin, otabâ sowarghâ otabâ naraka. Jhâ' teng-tengngaghin. Bânnya' orèng menghina sowarghâ, menghina naraka, menghina Mungkar Nakir, menghina sèksa kobhur. Dhusa. Artè, bhârâng mon neng Islam èpamolja, pamolja. Jhâ' na'-èna. Faslun, wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Khalid. Arè adâ' toronna ta' andi' Khalid. Nomor berapa? Bismillahir, ngala' kitab nang kitora lagi, Lid. Bismillahirrahmanirrahim. Wakhtulifa fi ma'nal qada'i wal qadari. Bân èkabhidhâ è dhâlem ma'nana qada bân qadar. Jhelling. Bâdâ dua istilah, qada, qadar. Èncang rèng Madhurâ padâ, pastè. Èncang malem sè nolès, bân iman kalabân sadhâjâna pastè, ghus-bhâghus pastè, bân bâ'-jubâ'ân pastè dâri Allah Ta'ala. Sadhâjâ bhârâng sè terjadi, arè Allah sè andi' kateggâsan. Sè èpabhâjâng, sè èpapasa, sè èpama'siyat, sè èpakafir, sè èpangeco', arè pas potosan dâri Allah la. Arè marè bahas malolo ka bahas, ya. La neng bab dinna' bâdâ dua istilah, qada bân qadar. Apa bhidhâna sè dua, jhelling? Faqila, makè koca', "Al-qada'u iradatullah," dhinèng qada panèka kasokanna Allah Ta'ala. "Wa ta'alluquhal azaliyyu," dhinèng hubungan iradat, coca'an iradat, qada rè iradat. Panèka bhângsa lambâ', molaè lambâ' adâ'-adâ' Allah la andi' kasokan. Terros, "Wal qadaru," dhinèng qadar, "ijadullahi ta'ala al-asya'a," panèka mabâdâna Allah Ta'ala dâ' pan-bârâmpan parkara, "ala wafqil iradati," attas mentoghin madhânin kasokanna Allah. "Fa iradatullahi ta'ala al-muta'alliqatu," dhinèng iradat Allah Ta'ala sè ajumantel azalan è lambâ', "bi annaka tasiru aliman," kalabân songghuna sampèyan panèka bhâkal dhâddhiyâ pasèra sampèyan panèka orèng alim, "au sultanan," otabâ pamarènta, "qada'un," panèka qada. "Wa ijadul ilmi fika ba'da wujudika," dhinèng mabâdâna sèfat èlmo è dâlem sampèyan è saamponna bâdâna sampèyan, "awis sultanati," otabâ kapamarènta'an, "ala wafqil iradati," attas mentoghin nyocoghin iradat sè lambâ', "qadarun," panèka qadar, jhelling. Dhâbu partama, qada rè apa kana' kasokanna Pangèran, iradat. Kita tao neng sèfat sè 20 bâdâ sèfat nyamana iradat, qudrat, iradat. La qada rè bahasa laèn aro iradat. Apa iradat? Allah molaè lambâ' adâ'-adâ' andi' karep. Khalid sabâ' dinna', sapa nyamana? Tafid neng tangghâl sekian, neng arè sekian, teppa' ngajhi sekian, lambhina biru. Arè molaè lambâ' adâ'-adâ' la bâdâ tolèsanna. Afif lambhina mèra, Soleh lambhina biru. Ngartè? Rizal, kètab toko' dâ' iyâ. Arè qada molaè lambâ' bâdâ tolèsanna Salasa. Ngartè? Kakè sè dâ' iyâ. Ridho isi ngantok. Arè bâdâ pastè molaè lambâ', kasokanna Allah la molaè lambâ', terro. Arè nyamana qada. Molaè lambâ' adâ'-adâ', arè bhâkal abhâjângnga masjid, arè bhâjângnga roma, arè ro abhâjâng, arè ngèco', arè molaè lambâ' bâdâ qada lana. Qadar napa, Kèyaè? Qadar rè san la terjadi ongghu nyamana qadar. Oh, san teppa' arè Salasa tangghâl sekian ngantok ongghu ridho'i. Ngantok aja. Aja qadar. Bakhtiar mencella' sajelleng kok ngarè, arè molaè lambâ' Bakhtiar. Bakhtiar tangghâl sekian sè ngajhi ajelleng dâ' Kèyaè kalabân tacengnga'. San satèya tacengnga' ongghu dârem bâkana sè satèya nyamana qadar. Sè lambâ' sè adâ'-adâ' karebbhâ Allah aja qada. San terjadi ongghu aja nyamana qadar. Ngartè? Lambâ' adâ'-adâ' Allah la mastè neng tangghâl arè Salasa satèya. Ngartè? Tangghâl 11, tangghâl 6 bulân Safar satèya, Tafid bhâkal adhâ'âr, adhup kassa', adhup kassa' ngakan rèya jhuko' rèya. Bâdâ kabbhi la tolèsa. Dhâggi' rè terjadi. Tafid adhâ'âr ongghuwân. Lah, terjadi neng ngakan dhu nyamana qadar. Tapè pastèna Allah Ta'ala sè lambâ' nyamana qada. Ah, ngartè? Molaè lambâ' pastè, molaè dâ'-adâ' bahwa neng tangghâl sekian, arè sekian, Rizal bhâkal dhâddhi santrè sabâna. Lambâ' sabellunna bâdâ alam, molaè lambâ' adâ'-adâ' ngatolès la. Allah andi' karep, aja nyamana qada. San la dhâggi' dâpa' dâ' tangghâlla, dâteng ongghu Rizal. Èyaterraghi bi' rèng seppona, aja nyamana qadar. Ngartè bhidhâna qada bân qadar, dârâ? Qada rè karebbhâ Allah, iradat Allah, pastè sè lambâ' adâ'-adâ'. San terjadi ongghu è bhumè, aja nyamana qadar. Èngen. Terros, Wa qila bân èkoca' al-qada'u ilmullahil azaliyyu. Èkoca'aghi dhinèng qada panèka èlmona Allah sè bângsa lambâ' adâ' dâ'-adâ', wa ta'alluquhu bil ma'dumi, dhinèng hubungan sèfat èlmo ka'dinto kalabân bhârâng sè èkaonèngè. Wal qadaru, dhinèng qadar, ijadullahil asya'a ala wufqil ilmi. Panèka mabâdâna Allah Ta'ala adâ' parkara attas mettoghin sèfat èlmo sè lambâ' adâ' dâ'-adâ'. Fa ilmullah, maka dhinèng pangonèngnga Allah, al-muta'alliqu sè ahubungan, sè ajumanthèr azalan è lambâ' adâ' dâ'-adâ' bi anna syakhsa kalabân songghuna sèttong orèng, yasiru aliman, panèka bhâkal dhâddhiyâ pasèra orèng panèka alim ba'da wujudihi, è samponna bâdâna orèng, qada'un panèka qada, wa ijadul ilmi fihi, dhinèng abâdâ'âghina èlmo è dâlem orèng, ba'da wujudihi, è samponna bâdâna orèng, qadarun panèka qadar. Jhâ' lèngabhi. Bâdâ dhâbu nomer duwâ'. Qada bân qadar apa kèna? Mon èncang sè èadâ', qada jâ' iradata Allah sè lambâ', karebbhâ Pangèran sè lambâ' adâ' dâ'-adâ'. Qadar sang terjadi ongghu kabhuktèn è bhumè. È samponna bâdâ. Bâdâ nomer duwâ'. Nomer duwâ' apa? Qada bânnè iradat, èlmo. Apa sè èkoca' qada? Èlmona Allah, pangaonènganna Allah. Allah rè andi' pangaonèng, molaè lambâ' adâ' dâ'-adâ'. Artè jhâ' Baihaqi ngajhi neng dâ'-adâ', bhâkal ambi coklat tangghâl 6, ajhiyân, apa nyamana, ajhiyân kifayah. Allah tao molaè lambâ' adâ' dâ'-adâ'. La pangataowanna Allah jâ nyamana qada. Sang terjadi ongghu nga' rèya. Alambi coklat ongghu, ajhelling ongghu, mokka' kètab ongghu, kifayah ongghu, kètab adâ' nyamana qadar. Dhâddhi qada rèya duwâ' ma'nana, bâdâ ngoca'aghi iradatullah sè lambâ' adâ' dâ'-adâ', bâdâ jâ èlmona Allah. Ngartè? Qadar sang terjadi ongghu tongghâl pangaonèngnga Allah sè lambâ' adâ' dâ'-adâ'. Wa ijadu, wa ala kullin qala hadza wallahu subhanahu wa, wa ala kullin bân attas sadhâjâna. Minal qaulaini dhâri dhâbu duwâ', fal qada'u qadimun, maka dhinèng qada panèka qadim. Lambâ' adâ' dâ'-adâ'. Li'annahu sifatun, karna songghuna qada panèka sèttong sèfat min sifatihi ta'ala, dhâri sèfat-sèfat Allah. Immal iradatu, anojjhun sèfat iradat, awil ilmu, otabâ sèfat èlmo. Wal qadaru haditsun, dhinèng istilah qadar panèka anyar, arapa? Li'annahul ijad, karna songghuna qadar panèka mabâdâ, asal lo' terjadi, terjadi, asal adâ', pas bâdâ, asal lo' alampèyan, pas alampèyan, asal lo' ngompa', pas ngompa'. Wal ijadu min ta'alluqatil qudrati, hal dhinèng mabâdâ panèka dhâri pan-bârâmpan pajumandhâlâ sèfat qudrat, wa ta'alluqatil qudrati haditsatun, dhinèng pahubungan sèfat qudrat panèka bhârâng anyar. Faslun, wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Bismillahirrahmanirrahim. Adabul Jumu'ati. Ada, ada. Wa la yahwi lirruku'i illa idza intahal imamu ila haddir ruku'. Bân ta' toronna pasèra ma'mum dâ' ruku', illa kecuali, illa kecuali idza intaha, tatkala ampon totop pasèra imam dâ' bâtessa ruku'. Ngaghellâ' sobbhu, jhâ' aruku' dârâ mon ko' lo' dâpa' ka ruku'. Bâdâ pa' ghâllu imam ka ruku', buru kakè aruku'. Jhâ' i'tidal kecuali imam panadhek buru kakè i'tidal. Arè palèng saè. Wa la yahwi lis-sujudi ma lam tasil jabhatul imami ilal ardi. Jhâ' toron sampèyan dâ' sojud, è salangghângnga ta' dâpa' ponapa dâina imam dâ' ka bhumè. Artè nur. Mon abhâjâng bâdâ pa' ghâllu imam ka bhumè, buru kakè toron. I'tidal sami Allah, panadhek ghâllu imam, buru kakè nadhek. Jhâ' pak-rampak bi' imam, makro lo' ollè fadilah berjamaah. Qala hadza wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Bismillahirrahmanirrahim. Qala Az-Zarnuji rahimahullahu ta'ala. Apa oleh Khalid? Fa in kanat niyyatuhu minal mubahatsati ilzamal khasmi wa qahrahu la yahillu dzalika. Maka lamon bâdâ ponapa nèka santrè minal mubahatsati dhâri patang bahas, sè adebat, sè amusawarah. Sè patang soal, ilzamal khasmi panèka mamennang, panèka mennang dâ' ka mosona. Wa qahrahu bân maksa moso, la yahillu dzalika, ta' halal ponapa disebut. Jadi ngapi? Santrè yang bâri' kodhu andi' musyawarah. Santrè yang bâri' kodhu andi' bhâreng sè ghâ' patang tanya. Jârè-jârè, santrè yang bâri' kodhu patang soal. Tapè ènga'è, sè atanya, sè patang soal, sè patang tanya, sè patang debat, namong kèng mengasah otak, malèkaghi cerdas. Ama ghellâ' kèng pas bâd-debbâdhân, pas padâ peggel, kèng malè engko' sè mennang, malè juwâ todus, arè ta' kèngèng. Ngartè Aiman? Adâ' Aiman dârâ? Bâdâ Aiman kèna? Ngartè Aiman? Ènga'è, lolè pas patang karkar sang debat nahu, debat rèpa lolè. Kodhu abâ' kèng malè cerdas. Ama pas ghel-peggel patokar ta' kèngèng, ngartè dârâ? Wa innama yahillu dzalika, pastèna kèngèng ponapa ka'dissa' sè èsebbhut adebat, musyawarah, li idharil haqqi, kaangghuy mapaddhâng bhârâng lerres. Ngartè? Wa tamwihu wal hilatu la tajuzu fiha. Dhinèng molas, wal hilatu bân narèka jhubâ' è dhâlem debat kèng malè todus mosona èbâlâi, la tajuzu panèka ta' kèngèng è dhâlem sadhâjâna. Illa idza kana al khasmu muta'annita, kecuali takkala bâdâ pasèra moso panèka angas, la thaliban lil haqqi, bhunten nyarè dâ' bhârâng lerres, orèng adebat rè kana' kodhu kalabân kapala dingin. Kita adebat sabhârengan kèng untuk makalowar bhârâng sè kasepakadhân. Amma ghellâ' adebat kèng untuk nang-mennangan ta' ollè, kecuali mosona moso angas èsala'aghi orèng lolem. Abâ' sessat, èbâlâi lo' teppa' debatin. Sampè' neng-enneng. Qala hadza wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Qala rahimahullahu ta'ala, "Wa la yastaqbilal qiblata wa la yastadbiraha." Bân jhâ' ngadhep pasèra orèng sè nèka hajat dâ' kiblat, bân ta' mongkor pasèra orèng dâ' kiblat. Wa yahrumu dzalika, bân haram ponapa ka'dissa' adhep dâ' kiblat bân mongkor dâ' kiblat. Illam yakun bainaha, lamon ta' bâdâ bainahu antarana orèng, wa bainaha bân kiblat satrun ponapa lèng-alèng. Au ba'uda anhu aktsaru min tsalatsati adzru'in, otabâ bâdâ ponapa lèng-alèng panèka jhâu dâri orèng halè lebbi jhâu, lebbi bânnya' dâri tello' asta. Au kana satru, otabâ bâdâ ponapa lèng-alèng aqalla panèka lebbi sakonè' min tsulutsai dzira'in, dâri dua pertellon asta. Illa fil mawadhi'il mu'addati lidzalika, kecuali è dâlem tempat sè èsadhiyâ'aghi èsebbhut. Jhâ' ngapi? Jhâ'. Orèng-orèng nèkanè hajat akemmè bân apadhâng lo' nyèngghâ dâri dua tempat. Nomer sèttong, tempat sè lakar èsadhiyâ'aghi untuk akemmè apadhâng. Enga' apa? Jeddhing, somor, toilet, otabâ sabâ, kèyaè sakampong lakar untuk nèkanè hajat kakennengngan nèka. Berarti tempat rè èsadhiyâ'aghi untuk nèkanè hajat. Mon tempat untuk nèkanè hajat memang sudah disediakan, maghellâ' adhep kiblat ollè, mongkor kiblat ollè, adhep dimma bhâi. Makè adâ' lèng-alèngnga. Arapa? Tempat èsadhiyâ'aghi untuk jiyâ. Dhâddhi mon tempat untuk lakar jeddhing, somor, makè adâ' lèng-alèngnga. Togghâlâ neng tegghâr, pinggir tasè', orèng tempat itu, kèya, di pinggir santai ka'dinto, kennengnga orèng nèkanè hajat lakar, orèng paham kabbhi, ta' osa bâdâ lèng-alèng. Dhep bârâ' ollè, dhep tèmor ollè. Tapè mon tempat lo' èsadhiyâ'aghi, Afif ajhâlân pajhu kemmè tengnga jhâlân, ambu, kè, neng tengnga ra-ara. Arè berarti tempat lo' èsadhiyâ'aghi sè èghâbâyâ pakemmèyan. Dâ' remma? Hokomma tong lo' ollè adhep kiblat. Dua, mon adhep kiblat kodhu bâdâ lèng-alèngnga. Sarat lèng-alèng rè kèna kodhu palèng sakonè' dua pertellona dhiro'. Bârâmpa dua pertellona dhiro'? Sadhiro' rè 48 senti. Bâgi tello' bârâmpa, Khalid? Hah? Abdhâs kalduwâ' rapa? Sènga' kalèro, Lè', jhâ' kor-sokor ngoca', Lè'. Hah? Berapa? 16, tello kalè berapa? Hah? Bhender, terro? Sarat lèng-alèng sè kennèng ghâbây lèng-alèng, palèng sakonè' lo' ollè korang dâri duwâ' per tellona dhiro'. 16 kalè 2 rapa? Lo' ollè korang dâri 32. Èngè. Tongghâlla bungkèl ka' bungka'an cokop ghâbây lèng-alèng. Pas saona lo' ollè 3 dhiro' lebbi. Bâdâ lèng-alèng ka' bungka'an kèng bâdâ è bârâ' ghi. Kaulâ dhâbu bârâ' ghi. Mon sampè' sameter satengnga lo' cokop. Arè sarat orèng akemmè apadhâng, lo' ollè dhâb bârâ', lo' ollè dhâb tèmor. Artè, mon terro adhâb bârâ' dhâb tèmor, nangghi bâdâ lèng-alèngnga. Lèng-alèngnga, lo' ollè jhâu sampè' sameter satengnga. Lo' ollè pandâ' korang sampè' lo' dâpa' 30 senti. Arè èngè. Qala hadza, wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma iftah alaina futuhan arifin, wa faqqihna fid din, waj'alna ulama'a amilin hudatan muhtadin. Allahumma anfa'na bima 'allamtana, 'allimna ma jahilna, la taqta'na 'anil ilmi biqati', la tamna'na 'anhu bimani', wakfina syarral qawati'i wal mawani'. Allahumma aghnina bil ilmi, wa zayyinna bil hilmi, wa akrimna bit taqwa, wa jammilna bil afiyati fid dini dunya wal akhirah, rabbal alamin. Rabbighfir lana wa liwalidina wa limasyayikhina warhamhum kama rabbawna shighara. Wahfazna wa ahlana wa dzurriyyatina wa tullabana wa khuddamana wa ahbabana wa ashabana wa haula al-mutabi'un al-musyahidun, ya Allah. Allahumma ya Allah, ij'alna min ibadikas shalihin. Yassir umurana washrah sudurana waqdi hawaijana, Rabbana. Atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Bisirril Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Akep, kep. Hari apa? As'ad, ya.